Ikamatha vidiyoyi mukhala mutaphunzira kuti nthawi zambiri zimene anthu amayimba kapena amayankhula pafupipafupi ndi zinthu zimene zimachitika m'moyo wawo. Monga mwachitsanzo, Dan Lu anayimba nyimbo imene amati uhule ndi mtima. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhalire limodzi. Muchotse chiwanda chovulavula, muchotse chiwanda chovulavula. Pa 29 July mchaka cha 2019, Dan Lu anachita propose bwenzi lake Catalina Nzima. Nthawiyi nkuti banja linali litangotha kumene ndi mkazi wake amene anali mkazi wake mu nthawiyo, Madam Boss Emmie Kankweche, ndipo banja ili linali labwinobwino kufikira mu nthawi imene linayamba kugwedezeka chifukwa cha mtsikana amene wotchedwa Catalina Nzima, mpaka banja la Dan Lu ndi Emmie linatha. Banja litatha, Dan Lu adakwatira bwenzi lakeli ndipo adayimba nyimbo ija imati chilichonse ndachipezamo, ndidzakhala okondwa mpaka nakale. Kumbukiranitu kuti nthawi imeneyi anali pa banja ndi Emmie. Pa nthawi imene anali pa chibwenzi, Dan Lu adapeka nyimbo imene adayimba pa ukwati, imene siku limene ankamangisa ukwati ndi Emmie idatuluka nyimbo imene amati Sweet Banana. Nyimbo inatuluka ma days ochepa ukwati utasala pang'ono kuchitika, koma video yeniyeni kapena kuyimba kwenikweni, Dan Lu kuyimba pagulu, lali siku limene panachitika ukwati wake ndi Emmie, nyimbo imene amati Sweet Banana, nyimbo imene ankayimbira Emmie. Patangodusa kanthawi kochepa adapanganso chibwenzi ndi Catalina. Chibwenzi, banja kutha ndi Emmie, nkupanga chibwenzi officially ndi Catalina, adayimba nyimbo imene amati chilichonse ndachipezamo, ndidzakhala okondwa mpaka nakale. Munthu amene anayimba nyimbo yoti "Let Me Know Sweet Bananayo, munthu amene amayimba nyimbo yokuti zulo mumati sorry, lero mukuti sorry, pa 28 January mchaka cha 2023 adapangisa kuti mkazi wake amene ankakhala naye otchedwa Catalina alembe pa Facebook page yake kuti, "After suffering from severe depression for months, this birthday feels like accomplishment. Happy birthday to myself. Cheers to many more." Yeah, akuyankhula kuti patadusa nthawi yayitali ndi kuvutika kwambiri nkhani yokhuzana ndi kukhumudwa kapena kuti kusasangalala kwa mtima kwa miyezi ingapo, siku langa lobadwa la lero lapangisa kuti ndikhale okondwa kwambiri. Happy birthday to myself. Cheers to many more. Mawu awa anthu ambiri anangowatenga ngati kuti mwina mwake anthu amatha kukhumudwa ku nkhani yokhuza ndi financially, anthu amatha kukhumudwa ku nkhani yokhuzana ndi mwina zinthu zina, koma sadaganizire zokuti mkazi amene anamulanda mwamuna Emmieyo akhonzanso naye kumadusa muululu umene Emmie ankamva mu nthawi imeneyo. Mwezi wa Meyi mchaka cha 2023 kumayambiriro ndi pamene Catherine anapita pa Facebook page yake ndikukalemba kuti watopa, si china chilichonse chimene chimafuna kuti anthu amenyanirane kapena alimbirane, ndipo iyeyu wazisiya, akufuna akhale payekha tsopano. Apa ndi pamene anthu ochuluka anagwidwa semwe ndikuyamba kufufuza kuti chachitika ndi chani, and zapezeka kuti, ladies and gentlemen, oyimba wathu wa wachiyawo wangalusa amene uja wagwirisa penalty. Oyimba otchedwa Queen Sheba amene amakhala mu dziko la UK koma iyeyi ndi nzika ya ku Malawi, amadziwika bwino kwambiri ndi kufuna attention pa social media. Mzimayiyu ndi uja amene adayimba nyimbo yokuti "Mundipempherere, ndili ndi chiwanda chovulavula". Pamene Dan Lu ankapangisa ma show ku Malawi ndi B1, ma show osiyanasiyana, zikumveka kuti mayiyu ankagona limodzi m'mahotelo ndi Daniel Lufani, munthu amene anayimba nyimbo yoti "Ndili Ndi". Adakhala pa ubwenzi ozemberana ndi Munthu wapabanja amene mamuna wake amakhala ku UK ndipo amafuna kwambiri atatchuka ku Malawi ku nkhani yokhuza ndi kuyimba, ngakhale kuti Amalawi ambiri nyimbo zake samazilandira mwansangala. Kuti ndi munthu amene ndi Jenofita, amalowa malo ena aliwonse, amafika pena paliponse pamene mukuganiza kuti nyimbo ifikire. Nyimbo ya Dan Lu. Malipoti akuti zinayamba pakale ndithu ndipo Madam Dan Lu akhala akupirira, koma ulendo uno okha akuti zanyanya. Ma picture adatengedwa last weekend Dan Lu ali ndi show ku Ntcheu, Mangochi ndi Blantyre, ma show omwe akupanga ndi B1, ndipo ma show onsewa amakagona ku ma lodge ndi Queen Sheba. Eya, awawa mukuwaonawa ndi aku HD, koma yomalizayo mutha kuona kuti ali ku room ndithu. Ndipo madamu a Dan Lu ndipo amayankhidwa kuti Queen Sheba amangomulondola kulikonse Dan Lu, sikuti amamutenga. Pamene palinso video apa imene ikuonesa Queen Sheba akumuuza Dan Lu kuti wamusowa. Chimpwirikiti, chimpwirikiti, kuli chiphwando. Queen Sheba wakwanisa ndithu kulanda chisangalalo chonse kwa munthu amene analandanso chisangalalo kwa Amy. Guys, okay, tikhoza kuyankhula kuti nthawi zambiri zimatha kukhala zinthu mwina zabwino kuchita chinthu ichi, kuchita chinthu ichi, and it's normal, like actually normal, kuti mamuna wina aliyense amafuna atagonana ndi mwina asikana amene ali hot mu nthawi imeneyo. Komano guys, on what the hell munthu akasiye munthu uyu azikagonana ndi munthu uyu? Yeah, of course, amuna, you can't understand them. Dan Lu ndi uja amene anayimba nyimbo yoti "Unanyanya kukoma uziyankha foni" and "I need some more", kupezekano kuti akukasiya mkazi uyu akukagonana ndi Queen Sheba. I don't know, koma okay, whatever, whatever. Zikuonekano kuti adawawa kusaugwira mtima ndikomwe kwawachulukira. Of course, anthu ambiri amatha kusiya mkazi wina ndikupita kwa mkazi wina, mwina chifukwa chakuti mkazi wina samapasa chimwemwe or else samasangasolesa, anasiya kumkonda, or else anthu ena amatha kungochita izozo just chifukwa chakuti amachita enjoy cheating. Munthu amene anayimba nyimbo kuti "Ndikumwera Hennessy ndili ndi nyere" wa breakanso record kachiwiri. Ngati zingatheke kuti wakwatirana ndi Queen Sheba, zikhala ngati za Gibo Pearson komanso Trita, chifukwa onsewa atangokumana atambwali okhaokha, winayi kumuzembera mwamuna wake, winayi ndi kumuzembera mkazi wake ndi kumakagona ku hotelo. Wow, okay guys, komabe still more, Dan Lu ndi woyimba amene amatha kwambiri. Ngati mmankonda Dan Lu, chitani subscribe. Ngati mwayikonda video, ichiteni like. Tipaseni uthenga wina uliwonse, maganizo anu amene mukuganiza kuti mukhoza kuyikapo ndemanga ina iliyonse muka comment section below. Sam Mavita TV, and this is more than just entertainment.